offer the following intentions. The thanksgiving of Doktora Annalisa Sangil, Sardas and Luz Medina and family, Teslaus and family, Mangalus family, Lydia Garcia and family, Norman Edward, Ewa Aulin, Belina Razon, Lydia Garcia and family, Mac Velasco and family, Ann Paulette Malang, William Russell Malang and family, Carol Caballa Ramoneda, Doctor Judy Evangelista, Mel Malik and family, Emma Yazon and family, Nimpa Rosimo and family, Edgardo and Beth Bintung Palo and family, Ten and Jenny Linson, De La Rosa and Gutierrez family, Kyle Luis Benedict Galang for passing the board exam, Rosario Manaloto and family, Jojo and Janet Villanueva and family, Mrs. Filipina Maliwat and family, Yolanda Capuno, Ter Borbajo, Catherine Ong, Eddie and Lily So Shu, Princess Santos and family, Family Machine Shop, Doctor Angelito and Mrs. Marie Cormelina and family, Noble Minds Montessori, Rifi and Tera Ujangco, Violeta Duhungco, George and Lina Duhungco and family, Teresita Chua and family, Michael Salvador and family, Lilibet Lalu, Mr. and Mrs. Antonio and Ellen Gozun and family, Dan Alderete and family, Attorney and Mrs. Ben Yambao and family, Remedios Dungca and family, Rosario Reyes and family, Tess Manalili and family, Ryan Santos and family, Chris and Julie Benitez and family, Boyet and Odette Dizon, Remedios Dungca and family, Jason Rosario Reyes and family, Frank Alaric and Garil Macabali and family, Bong, Alice and Andre Galang, the Zumba Friends of Saint Jude, Mr. and Mrs. Emmanuel Salamat and family, Brian Del Rosario and family, Marcus Diana Di Maniti, Josuel Pamintuan, Resurrection family, Paldem family, Jasper John Rosimo, Mr. and Mrs. Amor and Joel Espiritu and family, Dasco and Kerubin family, Fred Ibarra and family. Thanksgiving and petition to God the Father of Abelardo Lourdes Silo and family. Thanksgiving and petition to Jesus of Nazareth, Nazareno of Abelardo Lourdes Silo and family. Thanksgiving and good health of Imelda Clifford Ray Crystal Rio Umali. Thanksgiving and special intentions of Carmelita Ocampo and family, Kim Pineda David and family, Abelardo Lourdes Silo, Joey, Josie, and Therese Silo, Vic and Tita Hinco and children, Aaron Michael and Melissa Razon and family, Mr. and Mrs. Nelson Simbulan and family, Marisa Roque and family, Art and Rosita Ibarrientos, Richie Andy Madaya, Dancel Marie Madaya. Thanksgiving and special intention and good health of Manuel and Mariri Teng Chuy and family, Villamagos family. Guidance and protection of the Holy Spirit for the family of Annie Razon, Alfredo Jr. and Amelia Julian and family, Socorro Garma and family, Andrea David and family. Birthday thanksgiving of Elvira Eludo and Cypher Baluyut. Good health of Maria Paz Miranda, Attorney Edilberto Balingit, Chofista Soliman. Good health and complete healing of Evelyn and Takao Inoue, Josie Palafox, Jun Roque, Resurrection Tala, Doctor Rowena Sabat San Mateo, Lourdes Silo and Joey Silo, Ben De Jesus, Lorna David, Fred Caballa, Nestor Reyes Jr., Norma Gozun, Bri Nicola Mangio, and Raul Arvina. Complete healing and speedy recovery of Remio Pangan, Elaine de la Cruz and family, Doctor Annalisa Osorio, Reynardo Ventura, Leo Duruelo, Mariel Guevara Miranda, Abelardo Lourdes Silo, Corazon Figueroa, Neil Tanhueco, Jocelyn Fontorum, Jeff and Mary Lou Dingue. Special intentions of Vic and Tita Hinco, Sarina and Patricia Foronda, Lori, Romel, Rashid Medina, Dr. Brando and Noela Angeles, Orlando and Rosel Pesigan, Rebecca Gomez, Choi and Yan Hizon, Paulo and Tuesday Hizon, Russell Bianca and Jared Riz Siron, Joy and Vicky Blanco, Ian Josh Parungao, Ian Parungao, Romel Riza and Pauline Del Rosario, Eleanor Ventura, successful board exam of Nina Marie Astilio, successful state board exam of Charlemagne Jude Astilio, winning the court case of Victoria Alfonso in Iba, Zambales and Olongapo City, Jason Balagtas and family, Ramos family, Cabrera family, Bisaya family, Kamsapin family, Cruz family, Jason Balagtas and family, Cherub Ali Calino, Jenny Lumontoro, Crystal Joy Austria, and safe travel of Diana Nudut and family. In remembrance of the faithful departed, recent death, Divina Torres, Ana Marie Santos, Normita Manaloto, Jesus Adison, Georgina Pecson Sandico, Virginia Co. Juanito and Romula Serrano, Liberato Levi Laus, Potenciana and Seferino Laus, Francisco and Juliana Abes, Richard Jules Medina, Sir Noel Medina, Agaton and Consolacion Bartolome, Eloy Senior and Purita Medina, Virgilio Bartolome, Melencio Bartolome, Pedro and Purita Kagaanan, Juan and Avelina de la Cruz, Rodolfo, Siriaco, Elpidio del Rosario, Marian Ocampo, Amando Layag, Estela Layag, Narciso Layag, Magdalena and Eligio Madrid, Mariano Marnie Castro, Honorato Bustos, Oscar, Democrito, Cesar Umali, Natividad Juan, Cristeta Lumbang, Merla and Olga Suba Mangalus, Yuri Jace Tua, Ramon Ramoneda Senior, Cesar David, Jose Yason, Perla Yason, Trina Yason, Rodrigo Yason, Benedicta Tapia, Lionel Gopez, Santos Pascual, Deogracias Aguirre, Maria Remalin Aguirre, Claudio Villarais and Federico Bello, Carlos Eugenio and Mercedes Eugenio, Leonardo Eugenio, Vicenta Eugenio, Herminio Reyes, Onofre Villanueva Senior, Feli Villanueva, Dennis Salvador, Carolina Gangan, Felicissima, Edgardo, Anicia, Anita, Carlos Eugenio and Mercedes Eugenio, Wilhelmina Ronquillo, Leonardo Eugenio and Vicenta Eugenio, Domingo Camposano, Gloria Mejia, Leonila Tiangco, Beatriz Reyes, Iluminada de los Santos, Pasencia Nunag, Jose Rizalino de la Cruz, Barbara Abrantes, Remedios Mercado Lozano, Santa Lagman, Pasencia Nunag, Iluminada de los Santos, Candido and Estrella Palde, Elena Flores, and then anniversary, Francisco Velasco, and for all the souls in purgatory. Dayan, malugud kang Maria, Malayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, Malayan a pinili ning Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Ginung Dios, parangalan da ka, pauli ning maragul mung pakalulu, bababa mu ring palaru, tatas mu naman ing mapagkumbaba. Pusu mi e mi itutula, tatanggap king lingap mu't lugud. Malayan malugud kang Maria, Malayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, Malayan a pinili ning Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangapnu kekatamu king sablang tula ampon kapayapan, king kasalpantayanan, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe sana kekayu ngan. At keka antimurin. Mitipun antimong pamilya ning Dios, kambe ning kapanaligan, ipanigapu tamu ing patawaran na katamu ning Ibpa, uling mipnu ya king kamu ampon ganaka. Ginu Jesus, ika ing mayupayang Dios at Prinsipe ning kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu Jesus, ika ing Anak ning Dios at Anak nang Maria, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu Jesus, ika ing amanung mikatawan tau at ningning ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios. Pakalulu. Jesucristo, kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria, in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning banal nang pangaindu ning Nuan a Birhen Maria, binyan mung pigkalub king meto ketawan ing kalam ning bie alang angga. Kamtan mi naman sana ing masikanan nang pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, ngeni king kapamilatan na, mipasabian kaming tinanggap king mismung panibatan na ning bie mi. Jesucristong Anak mu ampon Ginu mi, a mabie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Bilang. Ing Ginu migsalita ya kang Moises at ngana, Sabian mu naman ini kang Aaron ampong karing anak nang lalaki. Makanyan yu lang bendisyunan ding Israelita. Ngayung sumabi karela, Ing Ginu panwanan na kayu at ingatan. Ing Ginu aslaganan na kayu sana king lupa na at pagkalubanan king grasya. Ing Ginu pagit na sana kekayu ing lupa na at atdanan na kayung kapayapan. Makanyan deng ausan ing lagyu ku karing Israelita, at aku bendisyunan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, kalunusan na kata sana ning Dios at panwanan na katamu. Ulitan taya pu. Kalunusan na kata sana ning Dios at panwanan na katamu. Kalunusan na kata sana ning Dios at panwanan na katamu, at sunlag ya sanang masala ing lupa na kekatamu. Kanita ing labuad akilala na la ring dalan mu, at ding bansa abalu ra ing makaligtas a upaya mu. Kalunusan na kata sana ning Dios at panwanan na katamu. Ding bansa magsaya la sana ampong pasidalit mitmung tula, ampat ika ing mimiral. Panibalan mu la king katuliran ding sablang tau, ika ing tumaid karing bansa keti king labuad. Kalunusan na kata sana ning Dios at panwanan na katamu. O Dios, bustan mu ding bansang purian da ka. Purian da ka sana ring sablang tau. Bendisyunan na kata pa sana ning Dios, angga king mikatakut la kaya ring sablang sepu na ning yatu. Kalunusan na kata sana ning Dios at panwanan na katamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Galacia. Dapot inyang miras na ing mituldung panaun, ing Dios mitubud ne ing Anak na, mibait ya king metung a babai, mibait ya king sakup ning batas. Ba na lang atbusan ding sasakupan ning batas. At ba nang katamung papalyarian mayampun antimong anak ning Dios. Bilang katibayan king ikayu anak na kayu, ing Dios tinubud ne ing Espiritu ning Anak na karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus kaya, Abba, ngana wari, Tatang. Iti ing makapalyari king ikayu anak na kayu, e na kayu pin alipan pa. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na naman kekayu ing sablang mangaintulid karing anak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. King milabas a panaun, ing Dios migsalita yang maralas king kapamilatan da ring propeta, dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning Anak na. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inya marapa lang minta karin Betlehem, atikid de karin i Maria, i Jose, at ing bingut a makakera king lalabangan. Inyang atangalan da na ita, paymalita ra ing sablang dimdam da tungkul king anak. Ding sablang mekaramdam, mengapagmulala la kanitang balita ra karela ding pastul. I Maria pin tindanan na iting sabla, pibule-bulayan na king keyang pusu. Meko na la kanita ring pastul, paligayan de at pupurian ing Dios king sablang dimdam da at tengalan. Yang ya itang sinabi na karela ning anghel. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras na ing aldo sirkumsisyunan de ing bingut, pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binie na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ing kalendaryu na ning liturhiya, megumpisa ya ing bayung banua, kanitang mumunang Dominggu na ning Adbyento. At king kalendaryu sibil naman, magumpisa ya ing bayung banua king mumuna nang aldo ning bulan na ning Enero. Sabi tamu kanita, ing kapagmasusyan na ning Pasku e ya mu metung a aldo, nune atin yang oktaba, paruminggung kapagmasusyan, at atin ya pang panaun angga king pangabinyag na ning Ginu. At kaniting oktaba na ning Pasku, pagmasusyan taya ing solemnidad nang Maria, Indu na ning Dios. Iti ya ing mumuna at pekamaulagang diling sasalpantayanan tamu dikil kang Maria. King amanung Greko, i Maria yapin ing Theotokos. Ninu ing mumunang ausan na ning metung a anak? Siyempre, ima na ing mumunang ausan na ning metung a anak. At kaniting bayung banua, ing mumunang ausan tamu, yapin i Maria, indu na ning Dios. Pero e ya mu indu ning Dios, nune indu ta ya naman. Pablasang king krus, nanu ing sinabi na ning Ginu kang Maria? Babai, oyan ing anak mu. Meging indu ta ya at binie ne kekatamu ning Ginu i Maria, antimong kekatamung indu. Atin metung a makuyad a kuwentu, atin metung anak a malati, at ilang mima, lilipat la king metung a ilug. Ngana ning ima king keng anak, talan ka karing gamat ku. Pero mekibat ya ing anak, ali pu ima, ngana, ikang talan kanaku. At nganang mekibat ning ima, nanu wari ing pamialiwa na nung ikang talan kanaku, o kaya aku ing talan keka? At ngana ning anak, nung nganang talan ku ing gamat mu, pota ating malyari kanaku, ngana, pota mitamili ka gamat. Pero ngana, nung ika ing talan king gamat ku, siguradu ku e mu ku itamili. Ngana, if I hold your hand and something happens to me, chances are I may let your hand go. But if you hold my hand, I know for sure you will never let my hand go. E mu ku itamili. I San Bernardo ning Clairvaux ngana sinulat, "In dangers, in doubts, in difficulties, think of Mary. Call upon Mary." Karing nganang peligro, karing duda, karing kasakitan, isipan me i Maria, maus ka kang Maria. Let not her name depart from your lips. Ing kayang lagyu e me lalako karing labi mu. Never suffer it to leave your heart. E me pabustan lakuan ne ing pusu mu. And that you may obtain the assurance of her prayers, neglect not to walk in her footsteps. Ban kanita, kamtan mu ngana ing kasaupan da ring kayang panalangin. Ngana, lumakad ka karing kayang bakas. With her for your guide, you shall never go astray. Nung ya ing kekang giya ngana, e ka malili. While invoking her, you shall never lose heart. Nung kaya ka mamaus ngana, e ka masira kapilubluban. So long as he is in your mind, you are safe from deception. Kabang atiu king kekang pangisip, ngana, ligtas ka, ngana, king pamaglinlang. While she holds your hand, you cannot fall. Nung tatalnan no ring gamat mu, e ka misakab, ngana. Under her protection, you have nothing to fear. Lalam na ning kayang pamanampun ngana, ala nang dapat pitakutan. If she walks before you, nung lalakad ya arapan mu, you shall not grow weary, ngana. E ka, ngana, mangaina. If she shows you favor, you shall reach the goal. Nung pakibatan na la ring panalangin mu, ngana, dasnan me ing parasan mu. Pakatipid nang San Bernardo ing kapaniwalan king mayupaya nang pamamilatan at makaiman nang kalingapan ning Birhen para kekatamu. Iti ya naman ing kekatamung penalangin, ing mumunang panalangin, tamasan ta sana ing mayupaya nang pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria. Atin matuang panalangin, iti matua ya pa king Bapu Maria, matua ya pa king Bapu Reyna, at iti yapin itang panalangin ibat king Grego, a mi-translate king English, king Latin, Sub tuum praesidium. Atatandanan ku inyang seminarista kami, kanita kagising mu abak a maranun, kalub mu king chapel, iti ing mumunang kakanta mi kanita, Sub tuum praesidium. Ngana, iting kanta megawa ya kanita pang katlung siglo. Mumunang dili, matuang diling panalangin kang Maria. At iti parti ne ning liturhiya da ding Coptic, karin king Egipto, potang manalangin da istung bengi, lalu na king panaun na ning Pasku. Ngana ketang translation king Latin, Sub tuum praesidium confugimus, Sancta Dei Genetrix, nostras deprecationes ne respicias in necessitatibus, sed a periculis cunctis libera nos semper, Virgo gloriosa et benedicta, ngana. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petitions in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. King Kapampangan ngana, lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal keng magkandung, O banal a Indu na ning Dios. E mu sana pisasawili ing aklis mi king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. O maligaya at kanuanan a Birhen. Kaniting mumunang dalit at panalangin king Birhen, ausan ne Indu na ning Dios. At iti ing kekatamung pagsusian kaniting bengi. At ausan ya naman i Maria, maligaya at kanuanan a Birhen, glorious and blessed Virgin. Birhen ya, Indu ya, at ya ing kekatamung talasawa. Kaniting solemnidad na ning Birhen Maria, pasaup tamu keya. Lub na niting pabanua. Karing aliwang panganib king kekatamung bie. The different dangers in life. They may be physical, they may be emotional, they may be spiritual. At pane, atiu i Maria kekatamung ina. Nganang Saint Teresa of Lisieux, Mary is more a mother than a queen. I Maria, metung yang ima kesa king metung yang reyna. At patutuan nang Santa Teresa ning Calcutta, ngana, potang nganang atyu ku ngana king masakit a kabilian, king masakit a kabilian, ngaku mu nganang manalangin, O Mary, show yourself a mother to me. O Maria, ipakit mu ing metung kang ima kanaku. Ngana, at kanita panamdaman ku ngana ing kalingapan na ning metung a ima kang Maria. At iting panalangin na namang Santa Teresa ning Calcutta, ibat ne ketang metung a dalit, ngana sasabi, "Monstrate esse matrem," ipakit mu kekami ing metung kang ima. Atin tamung metung a ima a malyari tamung ulayan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban hukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Indu na ning Dios, iti ya ing pekamaula nang bansag Maria, king kapakbawan ampon katapatan, bait ne ing Anak na, ing alang anggang Anak ning Dios, ing amanung mikatawan tau. Antabayanan taya ngeni king panalangin, lumapit tamu king Ibpa. Nga tang manalangin, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king banal a kapulungan mikakablas kang Maria, ban tapat tayang adala i Jesucristo king yatu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing sablang tau atyu lalam nang kalingapan Maria, ban kaniting daratang a banua, tamasan da ing kapayapan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing masakit, ding pakakalulu, ding maligalig, ampon ding mipabustan, ban mipakangasngawan la king kapamilatan ning mayupaya nang pamangambil ning Indu tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pamilyang magmasusi king bayung banua, makapakirake la sana king saya ning pamilya ning Nazaret. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. O Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin ning balayan mu a mitipun ban parangal king kabanal-banalan a Indu na ning Anak mu, ing Talapangabus mi a mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Gawan ya sana ning Ginu iting laung karing gamat mu, king kapuri ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, keka magmula ampon migaganap ing sablang kayapan, ipakalub mu sana kekami matulang magmasusi kaniting solemnidad nang Maria, ing Indu ning Dios, king nung makananu mu lang makapaunang pepatakuman kekami ring bunga ning grasya mu, king kapamilatan da ring banal a misteryo a ume mi nang gampanan kaku ning Anak mu, makinanu mu naman sanang matulang kamtan keka ing kaganapan da karin banua, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampo ing saslag ning ligaya na, pepakilala na ing sarili na king mata na ring kaisipan mi, king kapamilatan ning misteryo ning amanung mikatawan tau. Ban magayat kaming lugud karing bage e mayakit, king kapamilatan nang Kristong kikilalanan ming Dios, a ngeni atatangalan da na ring tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal a Ibpa, ating meto lelangan matampa na kang pupurian, uli kapamilatan na ning Anak mi Jesucristo a Ginu mi, at king upaya na ning Banal a Espiritu, pagkalam mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kaslag na ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise tamu ampang ya king kaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ginung Dios, kaniting bengi ning ligaya ampon kapayapan, pagmasusian mi ya ing pangabait ning amanu mung mikatawan tau, layun magsaya king lugud mu at ganaka mu ing toya pusa mi, inya ngeni ngaming mapakumbabang manalangin. Palugub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya na ning Anak mi Jesucristo a Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusian mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang bengi pagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulaya ing misteryu na ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, ing Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O mapamakalulu Ibpa, ing mangaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, lalu makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikan me mibnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, uling sakripisyu ning kamatayan na, bilian mu kami sut keka. Pagkalam mu sana, king kami pasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sana maging metung mung alang anggang daun keka, at papaliran at mirakayanan king pemamananda ning banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu na ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalu na i San Judas Tadeo, at ing maligaya mung martir, kambe nang San Fernando at ing sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming irinan kasaupan, alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ning sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Leo ing Papa mi, at i Florentino ing obispu mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, kiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulu mung talakad arapan mu, kaniting kabengian kapilan e beit ning Nuan a Birhen Maria, ing talapangakus na ning meto ketawan. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak la pang makasaut. Ding kapatad ming miyauna bie, at ding sablang kekami matula, ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kailian mu. Anunu karin kami manaya makamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na ipagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King pamilatan na, kambe na ampon keya, kaku ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mu ipakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginung Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ing kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mi. Lalu meng pamayapan ampon misan met managpang king kapurian mu, ika mabie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Lumapit kayu kanaku, ikayu ngan a sablang mapapagal ampon kababayatnan, at dinan da kayung kapaynawan. Ginu, e ku tampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Maria, karing babaituan ka, ing Ginu atyu keka, pepanuanan na ka. Maria, sepupunan mu nuan ya, daralan na ing balita, Ginu datang ya. Ing anghel ning Ginu, dinatang ya king yatu, ing anghel ning Ginu, dinatang ya king tau, ing anghel ning Ginu, masanting ya balita, yu ing pamabuklat na. Maria, karing babaituan ka, ing Ginu atyu keka, pepanuanan na ka. Maria, sepupunan mu nuan ya, daralan na ing balita, Ginu datang ya. Ing panaun ning Pasku, panaun ne ning pamaniklod kareng degawan at mangatua. Panaun ne ning pamamie aginaldo. Ustung panaun ning Pasku, maganaka at mapamie la ring tau. Paniklod mi ya pu ing parokya tamu kekayu. Ikayu pu ring degawan na. Ing aginaldung ibie yu para king repairs at maintenance ya pu, pamipalari at pamagmatini king parokya. Dakal pung salamat king ganaka yu. Dios yang balang mag-bless king ganaka yu. Masaplalang bayung banua kekayu ngan. From Reverend Monsignor Ricardo Jesus T. Serrano, SLD, Cura Paroko. Also, a reminder, be in the know three reasons why should Catholics not believe in lucky charms. Lucky charms contradict trust in divine providence. Catholics believe that God alone governs creation with wisdom and love. Relying on charms for protection, success, or good fortune weakens trust in God's providence and replaces faith with superstition. Superstition is a deviation of religious feeling and of the practices this feeling imposes. Catechism of the Catholic Church. Superstition happens when a person attributes magical power to objects, actions, or signs instead of recognizing that all good comes from God. Second, lucky charms fall under superstition and occult practices. The Church clearly warns against attributing hidden or magical power to objects such as amulets, talismans, or charms, round objects and fruits, polka dots, etc. All forms of divination are to be rejected, as are recourse to Satan or demons, conjuring up the dead, or other practices falsely supposed to unveil the future. While lucky charms may seem harmless, they belong to the same mindset that seeks control over life apart from God, even if unconsciously. Third, Scriptures warns against superstition. Superstition. Sacred Scripture consistently calls God's people to trust Him alone. "You shall have no other gods before me." From Exodus chapter 20, verse 3. "Cursed is the one who trusts in human beings." Blessed is the one who trusts in the Lord. From Jeremiah chapter 7, verses 5 to 7. Dakal pung salamat. Talakad ta pu king tauling panalangin at masusing bendisyun. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka king banal a sakramentong matula ming tinggap ngeni. Pangituliran mi naman sanang miraus king bie alang angga, ikami king sablang matulang pupuri, nuan a Maria, kapilan man Birhen, Indu na ning Anak mu, at Indu na ning banal a kapulungan na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu. Iluku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. O Ginu, lingusan me lugud ing balayan mung kaklis king pakalulu mu, ban ing sablang manalig king lugud mu, malyari lang ayatad nukarin man ding kalam ning lugud mu, king kapamilatan na namang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ining kekatang misa meyari ne, ume kayu king kapayapan, paligaya ning Dios karing bie. Salamat king Dios. Happy New Year pu kekayu. Happy New Year pu.